Конституция күніне арналған дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Басқосуда мемлекеттік органдарда сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңнамасындағы жаңашылдықтар тақырыбында кеңесті. Мемлекеттік органдарда жемқорлық фактісін болдырмаудың маңызды тұстары мен қажетті шаралардың тізбегі жасақталды. Іс-шаралардың жоспары бекітіліп, кешенді жұмыстардың атқарылу жайы пысықталды. Заңымыздың қалыптасу тарихы, сонымен қатар сыбайлас жемқорлыққа қарсы жүргізіліп жатқан іс-шаралар бойынша баяндама жасалды. Баяндамашылар тарапынан аталған шараны ұйымдастыру, яғни өзіміздің байқандағы конституциямыз, ата заңымыздың шығу тарихын қызметкерлердің назарына жеткізу, сонымен қатар соңғы уақыттағы заңнамаларға енгізілген жаңашылдықтарды мәлім ету болып табылды.